Hnyouv ih hnyangx naaiv deix nyei wuov mv maaih nyungc naaiv hieh dopc gaam dueiv cuotv benx. Da'leiz nor deix nyei wuov la'guaih daaih saau mangc gaax, buatc ih ziex aax mbuo haih duqv gaeqv fai. Hnangv nor naaiv nzueic nyei, gaeqv norm dorngx naaiv ninh dueiv naaiv. Maaih mangc jienv mingh lorz jienv mingh duqv nyei lorqc. Aax baav maaih maanc nyei nor nietv jienv mingh, nietv gan norm dorngx jiex lunx nyei naaiv nzueic naaiv. Ni lorz buatc daaih ni nzueic gau ni dopc gaam dueiv aac, gaeqv gan norm dorngx jiex oc, nzueic nyei. Ga'naaiv ni gaeqv daaih hnangv nor jienv, yietc nanv yietc nanv nyei nor nzueic nyei. Mienh camv aac, ih hnoi mbuo lomh nzoih bieqc lomc daaih lorz gaeqv nyei ga'naaiv hieh lai naaiv oc. Nor heuc naaiv dopc gaam dueiv nor naaiv, deix nyei wuov cuotv yiem mv deix dorngx naaiv ndau baengh baengh nor. Ih zanc naaiv yaac wuov ndiev haac ndamv jiex nyei, nzaih diqv dien yaac mv baac se maaih i ziex diuh yiem naaiv nor. Yie dingh jienv norm ziangh hoc naaiv se gaeqv i ziex deix dauh nzuonx biauv mingh nzaaux nzengc daaih nyanc yiem yaac duqv, zorqv daaih opv nyanc yaac duqv. Kuv nyei oc naaiv. Wuov deix nyei hieh dopc gaam dueiv wuov dongh naaiv. Wuov deix nyei naaiv ninh cuotv yaac saa nyei ih hnyangx naaiv, mbuoqc laaix mv maaih mbiungc daaih. Liuz se daaih gaeqv duqv aax baav hnangv, sueih maaih maanc longc jienv ziangh hoc gaeqv jienv mingh. Ninh nyei duqv mbuoqc haaix longc mbuoqc haaix. Ninh nyei wuov dauh nzuonx mingh nyanc da'baav hnangv lorqc, kuv nyei. Hnangv nor oc naaiv mbuo gaeqv naaic daaih zuqc nyanc jienv jauv maaih maanc nyei saau jienv mingh mangc jienv mangc longx nyei dongh gaeqv dorngx oc. Ni, ih zanc naaiv deix nyei hnangv nor oc. Mangc hnangv nor mv dungx zorpc zuqc dieh nyungc miev. Ih zanc naaiv ninh cuotv deix ndie-maeng nyei nor lunx nyei, mbuo gaeqv guaax nyei dueiv naaiv, dauh nzuonx nor biauv mingh zouv nyanc. Kuv nyei oc, meih mbuo oix zuqc deix nyei wuov gaeqv oc, nyungc lai naaiv mv dungx guangc oc. Wuov deix nyei huaav lomh ndiev maaih camv nyei. Liuz nor meih mbuo zuqc longc jienv ziangh hoc gaeqv, maaih maanc nyei gaeqv, gaeqv daaih duqv camv nyei lorqc. Mangc ga'naaiv, hnangv nor gaeqv daaih, nietv nyei dueiv daaih lunx nyei, nor nzueic nyei. Yaauc dingc loh naaiv, dauh nzuonx biauv zouv nyanc. Ni, cuotv daaih hnangv nor, citv-citv nyei naaiv ga'ndiev ndau naaiv, aiv deix nyei mbuo zuqc mangc longx nyei. Maaih maanc nyei nor nietv nyei dueiv lunx nyei norm dorngx naaiv, nzueic nyei hnangv nor. Ih hnoi naaiv se ziangh hoc yaauc gau, nyutc cuotv daaih ziu-ziu nyei. Yie mbuo daaih taux norm dorngx naaiv maaih nyungc ga'naaiv hieh lai naaiv cuotv naaiv heuc wuov hieh dopc gaam dueiv nor naaiv. Da'nyeic cuotv yiem norm dorngx nzueic gau, yie mbuo sau gan jienv naaiv mingh gaeqv jienv mingh, gaeqv duqv dien nor lorqc, se mv camv lorqc, mv baac se daaih gaux nyanc yietc donx i donx nor. Ni ih zanc norm dorngx naaiv ninh cuotv daaih hnangv nor benx yietc nzopv nyei naaiv naaic, mbuo daaih zuqc ngamv njiec mingh, manc-manc nyei longc ziangh hoc nyei gaeqv, mbuo zuqc nietv ninh nyei dueiv lunx nyei hnangv nor naaiv. Dorh nzuonx mingh nzaaux nzengc daaih zouv nyanc, nyanc yiem yaac duqv, opv nyanc yaac duqv. Naaiv gengh nzueic gau la'naqv. Gaeqv naaic daaih hnangv nor, manc-manc nyei nietv ninh nyei guaaic dueiv hnangv nor naaiv, nzueic nyei naaiv. Hnangv nor, yietc nzopv yietc nzopv nyei, mbuo manc-manc nyei longc jienv ziangh hoc naaiv, guangc jienv ziangh hoc naaiv gaeqv. Gaeqv lauh lorqc, gaeqv yietc mong hnangv se daaih duqv camv nyei. Yie mbuo i hmuangv daaih, wuov lomh nzoih cingx jienv gaeqv liuz nor yietc mong se daaih duqv camv deix nyei, dorh nzuonx mingh gaux i donx nor lorqc. Mbuo yaac se gox aqv, yiem biauv maiv hnyouv zoux daaih liuz nor, yangh jauv daaih wuov huaav lomh ndiev saau sin liuz, gaeqv deix naaiv hieh lai dorh nzuonx mingh zouv nyanc kuv nyei. Nor nzengc aqv, norm dorngx naaiv liuz nor mbuo zuqc aengx saau jienv mingh gaeqv wuov maengx deix dorngx, ninh se duqv deix. Zueiz gau mangc ga'naaiv, nietv nyei dueiv daaih. Liuz ih hnoi naaiv se daaih nzengc ziangh hoc aqv, gaeqv duqv mbuo naaiv hnangv. Se daaih gaux i ziex donx nor dorh nzuonx zouv nyanc. Liuz nor meih mbuo mienh camv haaix dauh buatc nyungc lai ndau, wuov nyei lomh ndiev nor meih mbuo gaeqv nyanc duqv nyei oc. Ih hnoi se daaih gaeqv nzengc naaiv hnangv nor, dieh hnoi gaax hiuv meih ganh daaih buangh jiex oc. Bye bye. Ni, hnangv nor ni nzueic gau, gaeqv daaih hnangv nor, yietc nanv yietc nanv nyei nor. Ni, nzueic gau, gaeqv duqv mbuo naaiv i nanv nor norm dorngx naaiv, caux jienv jangv wuov deix se daaih gaux lorqc. Nyei loh, duqv meih loh, nzuonx loh.